Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, adda ka mat Mari Jonah. Anya ti masapul mo? Nadamag ko ngaglaklako ka iti hulugan a cellphone, Mari Olivia. Amangan no addapay, nadadaol nga minti sigod a cellphone ko. Adda pa'y mat na bati adwa. Naskan nga adda advance payment na Mare. Manungay. 3,000 laang Mare. Jay na bati a 7,000 inutom to abayadan. Ay nawaw, nanginamagaya, Mare. Wen ata mayat mo ti quality na. Mabalin ka di awan 5 pailaang ti down payment ka. Pasensya kan Mare, 3,000 minimum tapno adda ti igatang kumot iti baro nga stock ko. Alan, Amare, kasya na kumatawan ti usarag. Agbayad ak tumulaang, Mare. Promise. Ne, adamot baro a cellphone mo, bakit? Ginatang ko kin ni Mari Olivia Anton Lakay. Ay nawaw, kasapulan ti down payment, sana ya? Un, Kay, nangalam iti pinagdown mo. ti kakaiso na akwartak naimbaglaangan ti manugot ni Mari Olivia awan 5 pailaang ti bayada. Jay da duma, inutag to abayadan. Anya? Apay, masapol ang hinginaan ti cellphone agatangan? Jay, padlat ako man. Unay kan, saan nga uso ti kipad itan? Touchscreen ti uso ita. Ay, sigurado ang mamabayadam day tabakay. Weng ka di. No kasta, gimatang ka iti hulugan a cellphone kani Manang Olivia, Ate Jonah. Kapilitan tawan mat nga rod ti usarek, Benny, na LCD mo nga minti sigod a cellphone ko. Numat agaplayak iti home credit, amangan no sa anak a qualified. Iso akin ni Mari Olivia latnan, tapno awan ti requirements. Ay, flang, makatipid ka pa'y Ay nawaw, pudno launay, Benny. Oh, kitam ti cellphone ko aginatang ko. Mayat lata ti performance na oray na tawanan. Mayat ka no nga minti quality dagiti cellphone ala ko na, bakla. Iso mat ti imbaga na kanyak. Kinuray ti camera na. Clear na clear. Oh, bayad akong ti kurang iti down payment ko, Mari Olivia. Ay na wow, agyaman naklaunay Mare. Adda manan igatang ko iti baro a unit. Wen gayam, inton sumaro no abulan ng ti umuna ahulog ko, Mare. Husto ka day. Wen, iso nga isagana mon ti bayad mo wan. Ngamin, jak kayat ti late payment. Wen, ited kunto adagos kan no adda madiskitar ko. Kasta tapno awan parikot. Pinagbigyan kan iti kagudwa a down payment. Iso nga ita, bayadam ko maabuo ti rumbang ahulog mo, Mare. Ay nawaw, wen ko na lang arudan, Mari Olivia. Sa nabale, taag sweldo ni Anton Inton Lones. Adda tinamnamaak a pangalaak iti ibayad ko, Mare. Agasam man day ta kwarta daw dawatan. Ay nawaw, 1.5 laeng lakay. Hulog ko para itaabulan. Manulang mat nga ti susweldo Alan italaeng. Agtipid ka kumamit Noon niya tiyad iso kumapay na ti anusam. Tanay, basit ti sweldo. Sana binulan kat adaw awatag. Depende lang no adamot pa kitang danan kasjay. Alawon, last day to yun. Uray sa nga ribo nga road. Nayunam ti 500 ko, tapno malpasan ti saritaan. Imbis nga igatang iti masapsapol kit. Alahuston, budtoy kit din ti dawdawate, tapno makabayad lakay. Amangan no agur-urayan ni Mari Olivia ije balayda.
tangay Ate Jonah. Judith yung itasan aya. Nakabayad kayo kadin kanima ng Olivia? Wen, binayad akong ti down payment. Uray ti bayad ko itaabulan, nalpasang. Ay, ganun? Sa dinong nga tinangalaan nyo iti pinagbayad yun? Inusar ko pa'y laeng at itangdan ni Manong mga Anton. Ay, na wow! Naimbag man tayo manugod ni Manong Anton. Una, tapinilpilit ko. Ha? May samot na ang Manong mo. Masapol ang mapilpilit akanayon. Sobra ti panagtipid na. Sino ti imawag? Bakit? Ni Mari Olivia ang. Iso mo lagay makastaw na iti ungot mo. Una, ta saan mo't ang makauawat. Italaang abulan asa anak-anak abayad. Nagadukit din ti bagbagana. Saan ang makauray. Bayadam nga minan no anya ti rumbeng abayadam. Bakit? Narigat ti kasta. Ay, maturog ti puunan No adda, dinted ko kuman. No awan pagbayad mo, di isublim na tahulugan ang cellphone ngayon nalam. Ay nawaw, saan ang mabalin Awanan ti usarek no isublik dayto a cellphone kan kuana. Kasano nga rin? Di mo magayam kabalan na bayadan. Ay basta, di nakpay pakibyangan. Siyak ti makaam mo iti dayto. Makapasuron mo't day ta, Jonah. Apay ni Juna, Olivia, anak ka. Naminsan lang ang nagbayad iti hulugan a cellphone a ginatang na. Ita, di mo't tan masingir. Ang mga no naira na nga awan ti kwarta na. Iso asaan ang nakabayad, anak ka. Ay nawaw, agpapada tayong agkasapulan, nanang. Saan mo't mabalin a kanayon amala daw ti panagbayad na? Awan malugi mo ti negosyo. Mala, ikampay iti panawan tapno makapagdiskitar, anak ka. Barag makabayad kan ka. Ay na, kaanon tupay ngay nanang. No saan ang makabayad day ta Jonah, nasken nga isublina ti cellphone nga inala na kanyak. Kas na ko nakita yan. Ano sampay ti aguray iti mano nga aldaw, anak ka. Ang mga numada mga agdisdiskitar iti bayad na kan ka. Wen ano amo na ti makarik na nanang, no saan ngay? Kasta na puno ti ulo, Manang Olivia. Kasano asan anapudot ti ulok iti kastang og ugalyen day ta Jonah? Apa ni Manang Jonah? Di na maten binayadan ti hulog na itaabulan. Tapusan, ngamawan pa'y mo't inyawat na kanyak. Ha? Ay, kunak manugod payer day jay. Down payment kan ti umuna ahulog laang ti binayadan na bakla. Anya? Naimbag kumamat no ada nasaya at arasun na. Ngamawan mat. Imbis nga agpalawag ang nasaya at saan? Ta isupayan ti makaunget. Sa anak kano ang makaururay. Ay na wow. Ang tapang aneng. Talaga naturad. No saan pa'y ang makabayad, mapanak ka talaga ni Jebalayda. Uy narigat nga agpaiso ti agsingir no kasta ang nakautang. Sikapay kati agbalinin adakes. Wan nga rod, no awan ti itad na ita, talaga anaskan nga isublinan ti cellphone nga inala na kanyak. Ay nawaw, asino tinangibaga nga umay ka dito'y balay? Kat awan mati in-text ko kan ka, Mari Olivia. Siyak ti nagpautang, Jonah. Saan amabalin asikat ti agdesisyon no kaanom amabayadan ti utang mo? No di mo gayam kabalan ti agbayad, isublim ti cellphone kanyak tapno malpasan ti saritaan. Ay nawaw, awanin ti maisublik, tanatakaw ti cellphone, ginatang ko kan ka. Naibusan kan iti rason, iso aday tamanan ti baro arason mo. Saan man asyak ti luklukkom, sika, Jonah? Natakaw ko naklang arudan, awanin ti maisublik. No di mo kayat nga isubli, agbayad ka nga rudan. Ay unay kan, saan mo't amabalin abayadak kat natakaw nga raw. No pudno man anatakaw, basol mo day ta, Jonah. Apay ngamin nga ipalubos mo atakawan da. Anya ngay nga ro ti maramidam, awan ti mayawat ko kan ka ita, Olivia. Apay, rehistrado aya day ta negosyom. Naata si kapay lang ti mangibaga iti kasta? Wan, rehistrado ti negosyok. No kayat mo, umay ka iti balay ta ipakitak amin ken ka. Sige mati masalaw ko, Mari Olivia. Nagapuak di tayan nyo, pare Anton. Ay, anda parikot, Mare?
Bagbagaan man day ta nga asawam ta agbayad mo iti utang na. Saan aday ta adu ti rason na. Ah, Agasam ngay, ibaga nakit din anatakaw ti cellphone ahulugan. ay, Di na lang idiretsyon no kabaalan na abayadan tapno amukmat. ni, kinuad damot nga inusar na idiagsa pati cellphone. Ti kuna na kanyak, tinakaw da kano. Kasano ang matakaw ko di nanto pa yung mabalin nga ibatan mo no ibati ti cellphone. No kasta, pudno gayam ti atap ko. Talaga nga ululbudan nak ni Jonah. Ay, bayamaray, kasaritak ti asawak tapno saan nga agrawam. Wan man, tanay, naibusan ti pasensyak ken kwa na. Adda ka di mo lang nasingir mo, Olivia, anak ka. Ay, awan nga rod nanang. Kunak nga isublinan ti cellphone no di nakabaalan ti agbayad. Ngam kunanakit din anatakaw. Ay, nawaw. Di mo tan may bibusan iti rason na yadyo na. Dayta nga rod kat nanang. Kasano kumaanat akaw ti cellphone? Kat nakitak mo't nga usaran na idinapan gimatang iti ayan da bakla. Sapay nakapigpig sa ti music na. Kastamat lang ti kuna ni Anton itay. Amangan mo't no rason na laeng dayjay. Ay na, talaga makaraman dayta amari Jonah kanyak. Saan asyak ti kalkalabanan na. Kunak no natakaw ti cellphone mo. Ay nawaw, asino tinakadamagam iti dayta. Ni Mari Olivia ah. Rason kula dayjay. Kuna na ngamin nga isublik. Kat no isublik, o di awanan ti usara. Ay, unay kan bakit? San ka di nga imbagakken ka, adi ka makibiyang si ka, Anton? Tapay asan? Katsak mo ti maibabay ni ti kastangar aramidam. Apay kuma, katsyak mo tinakautang. Kasano nga rod ang maibabain ka? Anyan tulangan ti panunutan dagiti karuba. Amangan no ibagada akan kanunungak ti kastangar aramid mo. Kumusta nga tinapanamedikal man, Manang Olivia? Nakasingir ka? Awan ngamin at damanan baro arason ni Jonah. Ay na wow! Anya man ang tirason na? Natakaw kano ti hulugan a cellphone ngay nala na kanyak. Anya! Kasano anatakaw nakitak mo't anak ka online iti Facebook account na? Anya? Well, friend ko iti Facebook. Kita tay taman ni. Naka-online tupay. Aywan nga agpaiso. Makitam day tang aramid na day tao? Ay na, kasaritam tulat ta ni Manong Anton. Ama nga, matulungan na ka. Ay, agpatulungak man kan ka, Benny. Kanya't may tulong ko, Manong Anton. Diyak ngamin kabisado ti agusar iti touchscreen a cellphone. I-delete mo lang kuma dagiti account ni manang mo adjuna iti daytoy a cellphone. Isubli man langan ka ni Mari Olivia. Ay na, wow! Amo ka din ni Manang Jonah nga isublin ti cellphone na ginatang na, Manong. Saan? Gamnas kan nga aramidak daytoy ta nakababain ka ni Mari Olivia. Ay, mutoy nga rudan ti cellphone ni Manang Jonah. I-log out ko dagiti account na. Saan abalay? Daawan mo ti password na dayta. Ay, nasayat nga rod. Ano kasta, Manong? Di ta marigatan no kwa. Ala, agyaman ak, Benny. Awan anyaman na, Manong Anton. Mari Olivia, adtuin ti cellphone nga inutang ni Jonah. Kompleto dayta. Charger, headset, kan box. Isublikon kan ka, ta di namutla ka bailan ang bayadan. Ay na, agyaman na klaunay. Awan anyaman na, Mari Olivia. Nay, pasensya ka iti perwisyo ang arami ti asawak. Aywan gayam. E-refund ko lang ti dado mga inbayad na. Kagudwa lang Ngamin inusar na matan ti cellphone. Ah? Saan ngaminan asiled? Nasken nga ibargin ko tapno magatang. Iso asaan amabalin nga i-refund ko amin ti inbayad na. Nakasta nga rod. Isubli, numano ti rumbang ama isubli, Mari Olivia. Maawatak, tanigusyo mo dayta. Narigat, numalugi ka. Naimbaglaangan tain subli ni Anton day ta cellphone kan ka, Olivia, anak ka. Wan nga rod nanang. Saan nga isupay a pampanunutek? Saan nga isupay a pagsakitan ti ulok?
Ang amo ka din ni Juna nga insubli na data cellphone. Saan ka no, nanang? Inala ka no latta ni Anton, di nakaturog, tadimat nga rod kayat ni Mari Juna nga isubli kanyak. Agrason pa'y laang anatakaw, uray saan mo't gayam. Anya? Sana bali tainikkat matan ni pare Anton, dagiti account na nakalagin iti dayto a cellphone. Nay, nakaraing ka magaya man, Jonah, bakit? Umay kang tagkapita. Si kakadi tinangala iti cellphone ko, Anton. Sa dino tinangi kargaam Awan matan itay nakariingat. Awanan. Insubli kon ko ni Mari Olivia. Ay nawaw! Nalabas ti kasta, Anton. Dakas nga ulbudam ti kumarem. No saan ka makabayad, isublim langan. Tapno awan ti rere. Sana day ta agrason ka pay lang anatakaw nga oray saan mait. Anya nga iti usarak ita? Ay kaanusam ati makipurdiya. Tapno makagatang ka iti silpon nga usaram. Ay na, masurunak unay kan ka, Anton. Sapay ado ti account ko iti dayja a cellphone. Di ka madanagan. Tain palag out ko amin ka ni Benny. Aywan kaya. Adto iti SIM card mo. Sikan ti mangidulin. Anya? Ay, nawaw! Sursuruam ti makontento. Di ka agulbot tapno laang maalam ti kayat mo. Iti kasta, kat maliklikam ti riri, wino saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti ko namlando? Intaray damanan ni Tata Toryo iti ospital? Wen, takimaro ka nung amintian na yun na idirabi ay. Kaasimot ni Tata Toryo no kasta. Kasanumot ngamin bakit? Di na kano nagatang ti agas nga resita ti doktor. Anya? Amumutan ti kasasada. Naimbag man tada nang itaray ken kwa na iti ospital? Ni mo la Jewel nga anak ti kabsat na ati nang itaray. Saludsudem man kit din no sa dino nga ospital tinang itarayan da. Sige, awagak ti kanakan na. Oh, atoy, nagatang ko amin ang ti maintenance yo, Tata Toryo. Agyaman aklaw na iminda. Awan anyaman na, Tata. Mabalin ka di nga lahag ti resibo ti binaybayada minda. Ni, apay ko ma, Tata. Tapno amok, numano ti utang ko kan ka. Tulong kunday ta kada kayo, Tata. Sana mabalin minda. Narigatag sa puli ti kwarta ita panawan. Amo ngayon karigatam ti kwarta, ngayon gatang mo iti agas ko. Saanan ko nakmet, Tata. Pakaragsakak ti makatulong kada kayo. Payam, tainton pumigsaak. Pumawiak to kada kayo nga kasawa. Husto ka di tinadamag kaw, gurya nga nakaw. Anya tinadamag yun, anang? Tinulungan ka numot ni kasinsin mo aminda ni Torya. Aywan, husto tinadamag yun, anang. Ni Minda kasinsin ko, tinagbayad iti hospital bill kan agas ni Tata Toryo. Ay nawaw. Anya nga ta, no padasam manan ti umutang iti kasinsin mo, anak kaw. At damag kayam kwarta ni Minda. Dagijay pa nga agas sawa ti kunayo nanang. Saan ama ibusan dagijay iti kwarta?
Ay kat mapan ka nga ruden iti ayanda. Padasam man mati umutang. Iti kasta. At dapat maigatang tayo iti mailuto inton Christmas. Kasta talaga ti plano ok nanang. Urayek lang ang makaawid ti kasinsin ko. Adda ni kasinsin mo aguryang iti salas, minda bakit? Anya ka no ti ibaga nalakay? Di namat ibaga kanyak. Sika kanu ti kayat nakasarita. Ay nawaw. Ala, yung ka iti ayan na takasarita. Amangan mo't no umay manan umutang. Siguro Saan da pa'y anabayadan ti utang da kanyak? Ita umay da manan umutang. Anya ti masapol mo kasinsin guryang. Kasinsin, umayak ko maumutang. Anya? Pautangan na ko mamanan. Sana bali tadakkel mo ti sweldo yung agasawa. Ammom kasinsin, dakkel at talaga ti sweldo may, adumot at ipaggastusan may. Mangmangan kami mat, kan addadag iti trabahador may asusweldoan may. Nagadukit nga bagbagamon kasinsin minda. Di mo kit di diritso, adi nakayat apautangan. Pasensyakan kasinsin. Ni Tata Toryo asaan nyo akabkabagyan. Tinulungan nyo, idi na ospital. Siyak akasinsin mo, di nakpaymit mapautangan. Amangan mat no, pagpariban nyo man ti utangan nyo kanyak. Anya pagpariban mat asasawam kasinsin. Bak nang kayo at talaga, ngam di kay mat mautangan. Ay nawaw. Talaga ka di adi nakpautangan kasinsin minda. Tapno amok mat nadda mauray ko no awan. Tano awan, agawid ako. Pasensyakan kasinsin guryang. Talaga asa anak nga agpapautang. Ngam no kayat mo, mabalin mo't atangdanan ka. Agdalos ka iti paraangan may. Saan na bali? Nayunak titod ko atangdan mo. Ay nawaw, siyak pa'y laang mat parigatam nga agdalos iti paraangan niyo kasinsin. Sapay nakapudpudot. Ay na, kasta talaga ti biyag kasinsin. Ha, no kastamat laang, uray saan na kun apautangan. Paidam ka man. Di ka agungot kasinsin. No kayat mo ti maadaan iti kwarta, nasken nga agtrabaho ka. Kasano nga igor yang anak ka. Adda ka din na utang ma. Awan nanang. Ay nawaw. Apay nga awan. Di mat nga minagpautang ni kasinsin ko nanang. Anya, bak nang anarigat ang mautangan. No sa bali a tao, mangted da. Ngamno da tayo akabagyan da. Awan, makangag kapay itinagsasakit abalikas. Ay, bimak ng laeng, kastamot tente ugal yun na. Una yun, day ta kasinsin mo. Nalipatan nan samot ngayon karkararagak mo't iday. Inay nayon ko ida iti kararag kaw. Itatarimang ayon tibiyagda, nalipatan dan da tao. Makita yu day tananang, inkarkararagan nyo pa'y gayam ida. No amok lang akasta, jak kuman ida inay nayon iti kararag kaw. Nay, adda kayo matatatoryo. Anya ti aramidan nyo dito'y balay? Imayak, taubay ko'y trabahuan tin tulong mo kanyak. Idi na ospitalak, minda. Anya? Saan ka di ngayon bagak kada kayo nga uray saanan, tata? Diya kaya timadan iti utangan na pag-anakam kada kayo nga gasawa. Ang sigurado kayo kadi akabaalan nyo ti agtrabaho, tata? Wen, kabalaklat ta. Anya gayam ti iparamid yo. Agdalos kayo laang matkit di ta paraangan. Anya pa'y minda. Day talaeng, tapno saan kay unay ang mabannog, tata? Ang kurang day ta bayad ti utang ko. Umanayan day tata. Adamat ni Tata Toryong agdaldalos iti paraangan tayo, bakit? Kunak man no inlibrem ken kuana ti pinagbayad na iti ospital. Wen, inbagak mat ken kwa na tulong tan. Ngam kayat na kano abayadan lakay. Anya? Kayat na nga itrabahuan, tapno awanan ti utang na naimbag anakam kadata. Kasta ti kunana lakay. Naimbag pa ni Tata Toryo. Ay wen
Adayumet kadagiti kabagyak lakay. Naimbag pa'y dagiti daddo mga umututang kadata. Saan ta akabagyan ngam amuda ti agbayad. Pudno launay bakit? Tirigat na ngamin no dagita kabagyan tayo. Isuda pa'y ti makaungit no singiram ida. Tata Turyo, agmerienda kay pay Nasa pa pa'y metlando. Itay pa'y ngaming nagtrabaho kayo, tata. Saan pa'y matamabisin? Ituloy yung ter aramida nyo. Kalpasan ti pa nagmerienda yaw, tata. Saan lando? Umuna kailangan ngagmerienda. Agmerienda to, numabisinak. Umay kay kit din, tata. Ay, no di kayo umay. Iguyod kayo. Tapno makamerienda kayo. Sige. Agmerienda nga rudan, lando. Tata Toryo. Anya ti kayat yaw. Itimplaan kay ti kape, wano Diyos. Uray niya ditan, lando. Saan anapili? Ni Tata Toryo mat. Ibagayo laang numabain kayo kada kami, tamapan kami pa iti uneg. Tapno makapagmerienda kayo pa tata. Saanan. Agigiddan tayo ngagmerienda. Tay ko na dangarod. Damor. Tamirier. Ay, uwan kayam, tata. Amangan nun na ibusan ti agas aginatang yaw. Adapay mat. Di kay madanagan. Tadayin pa iti anak ko. Isupay lang ti ingatan ko. No kasapulak tumanan ti kwarta. Umayak tumanan makitang dan kada kayo. Lugan mo, dakasinsin mo amin dati lima, basgor yang anak ko. Asino nga'y dyan nakalugan? Asino kumapay nga'y? Ni Tata Turyo, nanang. Itulod da siguro di tabalay da. Ay, nawaw. Naimbag pa'y da Turyo. Uray saan da kabagyan. Isakit da iti kastaunay. Da tayo akabagyan da. Tawa na pulaus. No sabali ang tao, pautangan da. Ngam no da tayo akabagyan da. Ay na, saan da tayo apautangan? Ay, plastik at talaga da kita at tao. Nalaing da nga agpamarang. Tapno nasaya at da iti imatang dagiti kalugaran tayo, nanang. Addan to aldaw dagitang agasawa. Una, saan laang nga ita ti aldaw, nanang? Dumtang tumit ti aldaw, akasapulan da tayo. Imay ka maditi balay ko riyang. Anya ti masapul mo. Umay ko lang kumasaludsudan. Numano ti inted ti kasinsin ko akwarta kada kayo, Tata Turyo. Nadamag ko kat adda inted da idi na ospital kayo. Naimbag kayo pa'y tata. Matulungan da kayo da kasinsin minda. No siya, uray ibagak nga utang, awan lata. Kamaliti pang panunutam ko riyang. Sana libre ti kwarta nga intem ni kasinsin mo. Kinapudno na. Napanak nagtrabaho iti ayanda. Tapno mabayadak ti utang ko. Anya? Tay tatipudno ko riyang. Narigat man ngamin. No ibaga tayo libre. Nalaing lang aming agpamarang day ta kasinsin ko, tata. No da kayo, asaan mi akabagyan, matulungan da kayo. Ngam no da kami mismo akabagyan da. Ay nawaw, pulos nga awan, uray piso. Apay nakastati lang ang anagawid lang daw. Jack magustuhan tinangag ko nga istorya ni Guryang akasinsin mo, bakit? Anya manan ti inararamid day taguryang. Anya pa'y kuma. Dakes manan nga istorya. Ay nawaw. Ay, napan na kanuin marmarites abak nang ta. Ngam di tamot mautangan. Saan la day ta? Naibaga na pa'y ano sa bali a tao agpautang ta kano. Ngam no isuda akakabagyan awan apulos kano ti may pautang ta. Anya? Ay, Asino kumangay mo't ti maayatan nga agpautang kadakwada? Iti kasjeng og ugalyan da. Ay, katno adda pa'y utang da adi da binaydan. Uray kabagyan da, agbayad damat kumalatta uwan nga ron. Uray kabagyan ko maida ta nakautang damit. Agbayad da kumalata Tani, agkasapulan tayo mo. Kasaritak tuman dagita at tao. Ay nawaw, awan ti babain mo nga imay pailaang dito'y balay minda.
kalpasan tinaramid mo kada kami. Jak magustuhan ti kasta nga ugali yung agina ah. Karkaro mat adimi magustuhan ti kasta nga ugali yung agasawa. Plastik kayo launay mat. Saan kami ang plastik, Guryang? Amum dayta. Nalipatan nyo ka din no mano ti utang nyo kada kami? Naurnungan kasinsin. At titilistaan, Uray 5 aduleng, awan pa'y binayadan nyo. Ay nawaw, di ka man agsao iti kasta, minda. Dimak nang kayo laang, nangatumatan ti panagkita yo iti bagbagiyo. Anya? Siyak pa'y lang ti pangibagam iti kasta kasinsin? Ay nawaw, nalipatam samot no anya arigat ti nagdalanan mi iti asawak. Saan nyo pa'y ang nagdalanan ti rigat ang nagdalanan mi, iso amabalin ka de, di nakikasta-kasta. Bak nang kayo ngagpaisaw, ngam di kay mat mautangan, ha? Wen, saan kami at talaga ang mautangan, no ti umutang kat di namat amo ti agbayad. Uray kabagyan kayo, no amo yung adda ti utang yo, ay kat agbayad kayo mat ah. Tangamen, amin tayo kat agkasapulan. Nasabat ko ni Minda di tadalan itay Guryang anak kaw. Anya timay nembaga, inapa nakakaday, nagiskandalo ka de dito'y balay. Basol tamat lang ang nanang. Ay nawaw, anya ngay ti basol ta. Iso dati saan na nagpautang, datakit da ti dakas ita. Oh, at titilistaan ti utang ta nanang. Anya, kita am anembag nanang, naurnong matgaya man. Ita, mawata kon, no apay asanan nga agpautang ti kasinsin ko. Ay wen nga agpaysa. Di tamatin na siputan, adakil ti utang tan. Iso asanan nga agpautang ti kasinsin ko, tadakil pa'y ti saan ta binaybayadan kadakwada. Naalakon ti pensyon ka, Guryang anak ka. Uray siyak nanang. Naalak matan titangdan ko. No kasta garawd, bayadan tan ti daddo mga utang ta iti kasinsin mo. Ay katwan ananang, siya kon ti mapan agbayad. Manungay ti advance ta. Mabalin siguro ti 5,000 nanang. Inutan ta, iti kasta, makabayad tamatan. Sige, si kangarudan ti makam nga agbayad anak ko. Makisarita ka na saya at iti kasinsin mo. Ka nagkidaw kamutan iti pamakawan kankwana. Ay nawaw! Uray kabagyan ti nakautangam, rumbang laeng abayadam. Laglagi pam, awan ti agpautang iti tao at di na ammo ti agbayad. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, padganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, kunak no asino ti masalaw ko iti dalan. Si kamot gayam, Mari Gina. Anya ngay manan ta nakasako nga awit mo, Mare. Nateng Marimona, mapan ko man isursor ijaili. Anya? Manulaang mat ngay titubom kadagiti nateng nga ilaklakaw. Ay na, basit lang tinapatag, adda. Ay Mare, adda nakisalyak a grupo. Ha? Amin dagiti members iti daydi a grupo, ket milyonaryo da kanong.
adda ti sarili da alugan ken balay da. Anya nga day ta agrupo, mare. Anya kumapay ngay, grupo dagiti soon to be millionaire. Amangan mo't no day ta di ibagbagada ang networking, mare. Naalalam mare, umayak to ijay balayo madamdama, ta ipalawag ko ken kano kasano. Iti kasta, makarugi ka matang. Oh, naawatam ka di matlaang, Marie-Gina. Wan, mare. Kat, adda ka di maibayad mo. Ay, kuha, mare. Dakkel samat unay ta 10,000 asing singiram. Pangalaak kumangay. Apay, di mo kaya tagbalin a milyonaryo? O, kita dagiti aladawan. Ladawan dagiti kakadwak a members. Nagmamayat tilugan da, saan ka di? Wan Ay nawaw, no kayat mo ti bumaknang, ado ti pamuspusan, Marie-Gina. Mabalin mo ti umutang iti lending. Uno saan, mangisalda ka pa'y laeng iti sanikwayo. Sa nabali, taagbalin to a milyones no kwa. Pasensya kan, mare. Panunutak pa'y anaimbag. Ay nawaw, no di mo kayat ti bumaknang, o di saan laeng. Sayang ti banog ko ngay may. Pimano ni kumari Magina, bakit? Kaya di na pa ibos ti kapina. Diyak lang imanugot ang makisali iti ibagbaga na agrupo dagiti milyonaryo. Sa balikit din ti tono ti busis na lakay. Ay, nawaw. No kasta? Podno ang networking ti ibagbaga na nakisalyan na agrupaw? Wan ka no? At dati 10,000 ang mabayadan. Ay, nawaw. Nagdakil mo tayo. Wan nga rod. Saan mat adakas ti mainayon iti kakasta? Ang anya nga iti amok dita? Ang mga numalugi aklaang. Ang mga numasayang laang ti kwarta. Ay, podno unay dati bagbang bakit? Saan nga amin kat swirtay no maipapan iti networking. Kas kumakinipiling at taga-kabangibang a barangay. Manutawin na nagtrabaho iti makunaan networking. Ang maging gayta di pa'y bimak nang. Ti kuna na narigat kanumot lang ti agtrabaho iti networking. Wana, no kastamat laang, ano saklatan ti mga isursol iti nateng. Ay, nasaysaya at pa'y bakit? Ay, pimanmat a Marie-Gina. Ay, si kamat gaya, mare. Kasla na bambanog ka, mare. Agkalkaling atan kan, kan kasla nagdagsan pa'y day tabi nagkat mo alakom. Gagangay na, mare. Mapan ko i-deliver tinateng nga order dagiti sukik, di takabangibang nga ili. Ay, no kumangamin si Mali kamat iti bagbagak a grupo dagiti milyonaryong. O, di soon to be millionaire kamat kuman akas kanyak. Kitaan na ka, sa anak unay amabambanog. Awan mo't nga rod maibayad, akwarta, mare. Amo mare, no kasta ti kapanunutam, di kanto pulos ag progreso. Anya? Oh, uminom ka pa iti juice mo na. Agyaman ak bakla. Anya nga minan, niya ko nang may lakad mo dito sentro. Napanakla ang ijay office bakla. Ha? Adda nga mintiin na tendarak a program. Office? One, office me. Ay, no kasta, mga opisina kagaya man, friend. Una. Sa dino nga ay? Di talaeng. Nakisali ak ngamin iti grupo dagiti soon to be millionaires. Anya man ang dahita sunto bi a millionaires ngay bagbagamot. Secret. Basta, may salaang ti siguradwak, friend. Iti saan nga agbayag, agbalinak tumot a milyonaryo. Adda ako nanang. Kamusta nga itilakad mo muna nakaw? Nasayaat mo't nanang. Sigurado ka kaday, amayat day ta nakisalyam a grupaw. Una, soon to be millionaires group ko naman. Ay nawaw, awan easy money anak ko. Ay nananang patyandak ka di, iti saan ngagbayag, bumaknangak tumut, kas iti ibagbagat iti team leader mi. Ay ungayam, mabalin ka di abumuludak iti kwartam nanang. Naa,
Ibagbagam nga da trabaho. Ita, umutang ka kanya. Una, ta-i-upgrade ko ti account ko, nanang. Anya, di mo pa'y binayadan ti binulod mo kanya. Ita, bumulod ka manang. Bayadak to no bumaknangak, nanang. Uray triplen to no iso. Di kay madanagan, tadandanin, nanang. Si kamot ti lumabas iti paraangan mi, pare Sandar. Siguro, naggapu ka manin iti bangkagyo, anya. Ay, panagmumulang aminan, Maray. Sapay narabyan ka. Ay, naskin nga trabaho tayo. Tani, saan mo't alibre ti bagas? No kumangamin nakisali ni Mary Gina iti grupo mi, di timpayaman kumamat. Ah? Kita anak, uray sa anak ngagtrabaho. Okay laang, tadamat urayak. Ay, saan nga min alin yan ni bakit ko dayta networking, Mari muna. Samay sa awan pagbayad mi. Iso, pasensya ka na. Okay, nasyak ti bumaknang. Sigurado ngagbabawi kayong tao. Apay nga itakalaang Sandar. Nakistorya pa nga min kani Mari muna. Ay nawaw. Anya ngay manantiin bagbaganakin ka. Agpalpalastog man na. Ti kinuna na pa ay. Nung bumaknang ka na, sigurado nga agbabawi tayo. Anya? Saan pa'y abin maknang no makapagsaw kasla sigurado na bumaknang? Eh, dahil tangarod ba kahit panagkunak kahit imo naman ti panagpalastog na dahil tao. Ay, kastamot lang ti indandanon na kadagiti daduma pa'y akaaruba tayo. Saan man ang nasaya at ti kasta? Kasano no saan gayam abumaknang? Ay, bagbagam tuman. Ibagam adi na unay tagpalastog. Tanay, nasapa pa'y. Awan pa'y ti resulta. Anya din ang nagkawa pagsasarita nyo iti asawa mitay, anak kaw. Hay na, ni Mari mo na atatang, agpalpalastog manan. Ha? Anya ngay man ti palpalastog na. Tinetworking asim malyan na tatang. Bumaknang to kanaw, no kwa. Anya? Ha? Jakman amo iti kumarik tatang. Talagang awan ti manaknakam na. Kastamat laang ti inaramid na idi. Kunana nga agnegosyo kan agabroad. Aging gaita, saan pa'y mata napaspasamak? Nagpatinggalaang manon iti panagpalastog. Nasaysayat latamay, jay slowly but surely. Tidakas pa'y tatang, saan laang agpalpalastog. Uyawan na kapay. Awan, tinasayat nga itdentikas ta nga aramid, anak kaw. May sa tawanan tinapalabas. Hanggang maging gaita. Jakmut madlaw abimak nang ni Mari muna. Bakit? Wan nga rod. Jakman amo no apay. Ang ambayam. Pakumusta akto no masalaw ko. Uwan man. Salod-sudam man o bimak ng malang. Ang mga nagpatinggaman la iti palastugan. Shh, tangiwat mo Sandar. Ang mga numaira na alumabas iti paraangan tayo kat mangag na ka. Ah. Ririn tumanan no kwa. Sana bali at tapod no may. Oh. Wan ngam amomot ng ti ugali na dayjay ako marik. Saan lang analaing agpalastog dayjay. Adupay ti paglaingan na lakay. Sa dino tinagapwam antiweng. Napanak nagala iti gabay, tay suman ti pangaldawan mi kinimuna. Ay nawaw, kunakman no bimaknangan ni Mari mo na antiweng. Ay na, makatawanan sipod nakisali iti dayta ag grupo. Ngam aging gaita, agregregat kami latta. Kasano mga main, imuna ti palastog na. Ay na, kaasimat ni Mari mo na no kasta. Ay, wan nga raw balasang kaw. Kaslawan mat ngamin ti manaknakam na. Tunggal adda plano na, ipalastog na adagaws, uray saan pa'y mat asiguradaw. At danto siguro ti pagnakman na ante. Sapay kuma,
Agnakam kuman, takas tuy maneng tinapasamak kan kuana. Mala, agtugaw kan tamangan kamutan muna nakaw. Apay ngay aming mingmingang mulatan tamakan. Awan lat sa bali amasidan nanang no saan agabe, gabi la akanayon. Ay nawaw, agyaman kakit dia, tadapay gabe. Masurunak ngaming itiday ta team leader mi. Ti ko na kanyak, 10,000, 20,000 per week ti income mi. Ngamsan mo't gayam. Ado pa yung tinagastos ko iti flyers anay warwaras. Ado mo't ti post ko iti Facebook. Ngam aging gayta, awan mo. Awan pa'y tinaramanak. Tidakas na, impalpalastog mo pa'y abumaknang ka anak kaw. Nakababa inuunayin ka dagiti kaaruba nanang. Awan ti amok ang mairason ko kadakwada. Sapay imbagbagak ngagbalinak a milyonaryo. Ngam aging gaita, saan pa'y mat anatungpal. Kasano mo nga may nanakaw, imo na ti palastog mo. Nasabat ko ni Auntie Wing ditadalan, Sander. Anya nga, tinagsaritaan nyo, bakit? Sinaludsod ko laang no sa dino tinagapuan na. Kati ko na napan kano na ngala iti gabi ta iso ti sidaanda. Kay nawaw. No kasta, fake news gayam abumaknang ni Mari muna. Ti ko na ni Auntie Wing kanya kat agrigrigat dalat ta kanumat. Isumo lagayam, adyak mo tin makikita ni Mari muna. Ay, ang mga numabain nga umayan. Nasaya at kit di ano amunan ti agbain. Ta talaga nakababain ti aramidan na. Diyak ko makayat ti makibiyang. Nasakit mo tinakam ko kadagiti dakes ngayon sawsawang na kanya. Ay nawaw, manungal dawaon asaan ka rimrimwar muna nakaw. Apayan, nakababainan nanang. Na, kahit kasta nga ron akanayo na, aglamlam mang kalatan. Amangan nga minukat katawaan da kung dagiti kalugaran tayo nanang. Ay kat gagangay na ata nagpalastog ka mo nga main. Ninanang mo, imbes asuportaran nak. Ay naanak kaw, nakababain nga mintikas jay ngay naramid mo. Tay kunada nga road. Move in silence and let success be your noise. Alawanan, kamali ko nanang. Mapanak pa'y sa aglamang nanang. Sa aktula agawi daon, no nalipatan ng dagiti kaaruba tinaaramida. Anya! Nay, agim impake kamot at talaga muna anak ka. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Na, sa dino nga ron ti papanam, mapanak iti ayan ni bakla ijay sentro. Ijay pailaang ti paglamangap. Naimbag ijay, tas andak nga am mo dagiti tattao. Anya, agkita akto no at dati mabaling ko apagtrabakwan ijay nanang. Kasano ak nga raud. Ibati na ak ngagmay sa ditaw. Di kay madanagan takanayunak to ti mangipaw iti abastuyo nanang. Ken umayak tulat ta pumasyar no sa anak abisi. Una yan. Damari Gina kan pare Sander mo ti masalaw ko iti dalan. Ay, naimbaglaangan takas to iti bado. Saan makita ti rupak? At damot bunit ko. Ken nakakalugong akpay. At ita, asidagdan. No kasarita dak. Saan ko lataidan asungsumbatan? Nay, siga mo tayo Mari muna. Wan nga rod, sa dino ti papa na mare. Apay akasta ti kawas mo? Nagdiretsong aklatan. Iti kasta, panunutin da ka ingas ko lang tinasalaw da. Mare mo na! Agawa ak ti magna. Narigatin numaamuan da asyak da ito eh. Sapay nagado tinaibagbagak kadakwada ng agasawa. Ay nawaw, nagdiritsulat tamat tan lakay. Kaslaawan tinangag na. Ang mga no dayo day jay.
Kaing ingas lang ni Marimuna. Sigurado ak animari mo na. Kasanumot na naibagam. Di mo ayan nakita ti tsinelas na? Unay ka mo bakit? Ado mo tikas di at chinilas. Saan lang ani Marimuna tikas di ti chinilas na? Ay na, mamati ka kanyak sander. Ni mari mo na dayjay. Kabisado kat dagiti kukuti saka na. Anya, ay unay ka mo bakit? Sigurado ak nga iso dayjay. Kastala unay siguro tibain na iso akas jay ti kawas na. Sapay nakabunit, uray nakapudpudot. Anya ter aramidom diti balay. Dituyak pa'y laang nga agnaad bakla. Ay no, wow! Iti anya kumagap po. Mabainak nga gawid iti lugar mi. Anya ko mo ti pagbainam kat adamat balay ken dagayo. Saan kayo mat nga eskwatra iti panagkunak? Mabainak tanagpalpalas tugak manen. Kunak no agbalinak a milyonaryo iti networking asim malyak. Ngam saan mo't gayang. No kasta networking ti bagbaga matrabaho. Nalalam bakla. Ay, una yan ay atigasat ko. Ay, no apay nga min nga imuna ti palastog mo ket awan pay ti resulta. Alan palubusan nak makipagnaid ito'y ayan mo. Dito'y pailaang ti paglemangak. Tatalaga mabaina kun kadagiti kalugaran mi. Di ka madanagan, agsapulak iti trabaho. Ay, nawaw! Saan anasaya at nga agpalastog tayo, no awan pailaang ti makita tayo a resulta. Iti kasta kat saan tayo ang mapabainan. Tay kunada nga rod, move in silence and let success be your noise. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.